Uy, nagdagandagan man si Galipa. Lipoton be. Suyok pon aron kalihok. Tuklo don. Tipi-tipihan be aron magkita ko email. Dili sa ta magpakita kay na dragon ko kayo kanina nasa Agilaga. Labay og bato, duk-duk og bato. Tipi-tipihan aron magkita og email. Diri na nga wala man ang kalaban, magpawala pud ta. Diri nakita na ko si Mia Galipa. Ako gisuyop. Ako gituklod. Oh no. Pak nawala. Asa man to si Mia Galipa? Nakabuhi man kaabtik ba? Nitago ko sa tubuhoan, nangurog ang itlog. Ako gisuyop ang tulo. Pak patay isa. Ako gituklod ang dragon. Ako gipuskusan og bato. Pak patay. Uy, asa naman ko lapo-lapo, nangurog na yung itlog. Ingon nila, isog ka, nangurog malagay mong itlog. Grabe juga karaon.